Pini kes inglong puasa hemalong perang ke amai ke papot. MSc Wise Peace and Development Rally amai kang nipot. Lakhain ko retrok ke parlo dwar bagori constituency upper daihori pathu aklamalong kecheng si men's volleyball tournament daihori latti Charlie DLC aru atumpen upper daihori pathu aklamalong pathik ponlu. Inglongkiri Abirta pen niri sami ruptalin tiran pi non arju itha birtang ton pen. Dipu pen kes inglong puasa hemrong the angalong non kewang ji phai kunia chiklo ser cap krisi amur falcon festival weskar banglong chinthong musaldeng along si pado ponji pusina pachini don pherang ke amai ke pado pon kes a president ake hai thansing timung lapen NGO vice president for season foundation ake hai dhiraj dipusa dipu pen Inglongkiri Abirta pinida bangso press meet ke nang ko bangke karbi lochol ya song lapen four season NGO pining pen ningkan ke thom lo chinthong constituency long isi amul falcon festival observation mang bidam ve asi ningkan hini bang ke chun pamilo bangso amul falcon festival masi pining bang asap so a date bang asap so social media long kasi tonti to ko kasi pinila bangso press meet ke hangalam thi bang ke kapek tabe non long amul falcon festival ki biji for date bang ke non four season NGO lapen karbi lochol ya song pen ke pathik kon date arni ba ke 9 10 11 basi komane jongsi korti inji lapen kapre ga war pen labang so nang pasi thang piji gulutang te ditum amul falcon festival date bang ke 9 10 11 fix to labang so amur falcon festival ki binan ko ajoni bang lalo amur falcon ki sia wo ke Siberia date mes nang ja Siberia date nang ja Ingkoy ratrok nong duar bagori constituency along tin time MSc Wise Peace and Development Rally amai padu replo lasi pini radak duar bagori constituency ki kepa judlo lason si pini ni phai thong kep arni ingkoy ratrok nong duar bagori MSc constituency ang kangpi Daithor Mini Stadium open stage along MSc Wise Peace and Development Rally padupon bangsa amai along duar bagori mandal committee ahin pensi chipater pipon bangsa amai along aluhi sarpo aman pen kachetong dun lake ake hai CEM tuliram rong hang chetong dun la pen man peng pen aluhi kachetong dun lake MP Horen Singh Be Member of Parliament Assam Assembly Deputy Speaker MAL Dr. Numol Mumin Bida Singh Ingleng MLA Rup Singh Teron MLA Penke Team Karbianglong MAC EM atum anta chetong dun Penke Mai Cheng Chiaprang Daithor Mini Stadium Bandari Warta CM tuliram rong hang pen si ing pupon pini kapre asong pen bang pharoi sira trok sikep an BJP along chepa okdun la pen ki pini suri ke thom sose armu chetong dun rong jangphong pen Robinson Timung Inglongkiri Abirta aro aji yar sports complex 10 kusor dia bandiri bandiriwal prarambho kori Tewal block aro yar এই চাৰিটা বছৰত 370 আঁচনি বৰ্তমানলৈকে সকলো হৈ গৈছে কিছুমান আঁচনি আমি উদ্বোধন কৰা নাই RCC ব্ৰিজ প্ৰায় 6টা ইয়াত কমপ্লিট হৈ গ'ল তেওঁলোকৰ কাম কৰি আছে ৰাস্তাবিলাকৰ কাম কৰি আছে এই গোটেইখিনিবিলাকৰ আঁচনিবিলাকৰ আমাৰ এদিন আৰু আমাৰ অধ্যক্ষ ডাঙৰীয়াৰ লগত লৈ আমি একেলগে আহি ইয়াত উদ্বোধন কৰিবৰ কাৰণে আৰু আজি মই প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ দেইথৰ আৰু ৰংবংঘা দলামাৰা কমিউনিটি হল সেই কমিউনিটি হলটো ইয়াত আৰম্ভ কৰিবৰ কাৰণে মই এতিয়া আজি মিটিঙতে ঘোষণা কৰা হৈছে আৰু মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া
Lakhain ko retrok Dwar Baguri constituency ke parlo Daithor police station adung he Dwar Baguri MAC Richard Togbi a constituency upper Daihuri pathu aklam wo phongan se arong along upper Daihuri pathu aklam along si bangso first man volleyball tournament akhila pathu pon bomlo bangso along pen mai phu Sarmendra Singnar khonchon bang Dewasis Singnar atum pensi patirpi ponlo la pen la so first man volleyball tournament along Jasimet khonchon bang Dewasis Singnar ahin pensi aluhi pachini pon la so along pen aluhi aman pen kachetong duna bang phu Moses Singnar Daihuri First Baptist Church Pastor Lapen Harrison Singnar Ruben Singnar Ratan Ingti Daihuri Singnar LP School Headmaster atum chetong dun pen RDP dunlo Lapen bangsa phi thusi owikimi atum ason akhela mate sports anathu anso se ke paprang dun bom thekjia phanpura Ruben Singnar Harrison Singnar pen lamthan ponlo Koson si anso se kaching thuramu anat ke paprang dun jima pupen thansi khela chengpon thulo Laso along pen kadoka wiki pha laki team scratch rock ansi pha ponlo Laso along pen ke hai pon atum laki team scratch rock ang bong pen khela ke thek che pa hai pon thora team mate bangsa phi khela bom pen pupu ang bong pen che dan pen kicheng si anong e che palong pon laki Daihuri Singnar sports aro atum pen si kicheng si anong e tangka la pen certificate trophy sitami che palong pon lo la pen adun thu anong e mate second prize abang ki tengni ni sports aro atum pen si adun thu anong e tangka la pen certificate trophy che palong dun lo la so anong pen best player anong e mate khila ke me abang phusitami ingwai pon lo bang so anong best player laki arun teron pen si bang so anong e sitami long pon lo an parta certificate trophy ta pipon lo ladak an petanji afan nang pasi pon choro perfect lo kadok ve phantame pen adak lutichari club atum so volleyball tournament ki bi pen apot si niliphan koson pe captain han ithetheni rat phan kethanji phan sialang phan ka ithetheni bet karjuji phan ti alang tumhan karjuji alam se alang pasi ki pathani pasi alang pasi to akero paper pig lo aprang si bang ke ladak DLC mate Daihuri Lutichari club atuma fans tame labangso first men volleyball tournament nang letum organize pon pot neli akero paper pig lo lasya kenang sot nai ithe alam neli kadu fans tame ke than kangtung mate kaningje kangtung mang lahan lo ilitum sport not pen ta isi kereng yavar sai lapuson stamedo lapen ke ilitum sport abang ke ilitum lata isi part of education lo ilitum ke charlie anat isi ang deng lo pule ilitum chala khapon derlo nang lapen ke wang jilang arnis tame lapuson nak thak nang ilitum organize pon bom popus Tangti pini berta ke pansi kangton pon iglo domi thak me kurwang thu